sang hirakni dala balumus akun tese giri teni sosiedade. Ia ema balung berani hudi hamri no kualia. Mai be kualia de sele muda buat ida. Tama mudansa tenggi hahu huasau. Atu nune bela hakiak valores fundamental hane sang honestidade. Responsabilidade. Transparência não integridade. Tempo torna a tua pote ação concreto por ir à mudança. Não deixa live a corrupção.